Ne fúka tak. Asi proti vetru sa išlo. No. Áno, tak fúka z tej strany. Hore. Teraz už A keď idem dole vetrom, tak nefúka tak dobre. Chvála Bohu, že nie ani toľko ľudí tu. Teraz je dobre. Nabité čvarky. Deckám sa tu budú lietať, vieš. Áno, dobre je, no. Teraz, naozaj. Video. Natáčaš? Aha.